Pob Tswb, yus tham tau luag lawm yus hlub luag. Saib, tus no peb tus niam ntxawm deev hluas nraug, peb tus kwv mus ua zog los nyob pem tsev deev hluas nraug. Tsis muab los. Tsis muab li, tsis muab li. Tau kiag twb tsis pub pom txiv tshaj. Yog, yuav mas lwm hnub koj mam thov nws puas nkwm tuaj rau koj. Yog. Ze ze no koj yog nqa mus mas nws tsis huam siab, yog lwm hnub nws muab li no tuaj ces neb kuj yuav, yog nws tsis muab kuv cia li, yog nws zoo siab muab ces neb kuj yuav. Yog neb thov nws, nws muab ces neb kuj yuav los mas. Ees mas tsis ua cas. Yog thov muab sib saib dab muag los mas niam txiv lawv mas kuv muab. Yog nws tsis paub mas koj cia nqa mus mas nws tsis. Xav saib, thaum ib puas daim nkwm tes rau kuv tau na, ees xwb na. Saib kuv mas kuv tseem nkwm ntau ntsis, zoo ntsis nkwm. Tus no nws tus txiv tus no. Tus tham peb tus niam ntxawm ntawd.